Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İslam'da rüyada öksürmek ne anlama gelir? Rüyada öksürmek. Rüya tabirinde rüyada öksürmek kişinin içinde tuttuğu duygu, düşünce ve söylemek isteyip de söyleyemediği sözlerin dışarı vurulması ilişkilendirilebilir. Bu rüya çoğu zaman uzun süredir rahatsızlık veren bir konunun gündeme geleceğine ve artık gizli kalmayacağına işaret eder. Öksürük bilinçaltında biriken yüklerin dışa çıkma isteğini temsil eder. Bazı yorumlara göre bu rüyada öksürmek kişinin çevresindeki insanlara daha açık iletişim kurması gerektiğini ve içine attığı sıkıntıları paylaşmasının faydalı olacağını gösterir. Özellikle son zamanlarda yaşanan stresli olaylar bu tür rüyaların görülmesine neden olabilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan öksürmek kişinin bazı konularda dikkatli konuşması gerektiğine, sözlerinin sonuçlarının düşünerek hareket etmesine ve sabırlı davranmasına işaret eder. Aynı zamanda sıkıntıların zamanla hafiflemesine yorumlanır. İslami rüya tavsiyesinde kırıcı sözlerden uzak durun, sabırlı davranın ve gönlünüzü meşgul eden konuları dua ile Allah'a arz edin. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. Fatiha suresi, Ayet-el Kürsi ve İnşirah suresi önerilir. Rüyada sürekli öksürmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada sürekli öksürdüğünü görmek kişinin uzun süredir taşıdığı bir yükün ve çözülmemiş bir problemin varlığına işaret eder. Bu rüya zihni meşgul eden meselelerin artık çözüm beklediğini ve ertelenen konuların artık daha fazla geciktirilmemesi gerektiğini gösterebilir. Sürekli öksürük aynı zamanda kişinin kendisini ifade etmekte zorlandığını ve bazı gerçekleri söylemekten çekindiğini simgeler. Yakın zamanda açık bir konuşma yapma ihtiyacı doğabilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya sabır gerektiren bir sürece kişinin Allah'a sığınarak sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde size yoran meseleleri çözmek için adım atın ve gereksiz kaygılardan uzak durmaya çalışın. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. İstiğfar, İnşirah suresi ve Fatiha suresi önerilir. Rüyada balgamla öksürmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada balgamla öksürmek sıkıntılardan kurtulmaya, uzun süredir taşınan yüklerin hafiflemesine ve kişinin içini rahatlatacak gelişmelere işaret eder. Balgamın çıkması genellikle biriken sorunların dışarı atılması ve ferahlaması anlamına gelir. Buraya bazen kişinin geçmişte yaşadığı kırgınlıkları geride bırakmaya başladığını ve ruhsal anlamda rahatlama sürecine girdiğini gösterebilir. İslami rüya yorumunda İslami yaştan balgam çıkarmak, manevi arınma, tövbe ve sıkıntıların azalması şeklinde yorumlanabilir. Kişinin kalbini rahatsız eden konulardan uzaklaşmasına işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde geçmişte yaşadığınız olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın ve affetmenin huzurlu yaşamaya gayret edin. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. İstiğfar, Fatiha suresi ve Ayet-el Kürsi önerilir. Rüyada kuru öksürmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada kuru öksürmek kişinin bazı sıkıntıları içinde yaşamaya devam ettiğini ve henüz tam anlamıyla çözüm bulamadığını gösterir. Buraya içsel huzursuzlukları ve ifade edilmeyen duyguların sembolü olarak kabul edilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan kuru öksürük görmek, sabırla aşılacak küçük sıkıntılara ve kişinin dikkatli davranması gereken bazı konulara işaret edebilir. İslami rüya tavsiyesinde içinize atmak yerine sorunlarınızı uygun şekilde paylaşmaya çalışın. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. İnşirah suresi, Fatiha suresi ve istiğfar önerilir. Rüyada kanlı öksürmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada kanlı öksürmek kişinin derinden etkilendiği bir olayın ve duygusal yükün varlığına işaret edebilir. Bu rüya çoğu zaman gerçek sağlık durumu ile ilgili değildir. Manevi ve duygusal yorgunluklarla ilişkilendirilebilir. Yaşanan kırgınlıklar, hayal kırıklıkları ve yoğun stres bilinçaltında bu şekilde sembolleşebilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya kişinin dikkatli olması, sabırlı davranması ve manevi anlamda kendini güçlendirmesi gerektiğine işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde kalbinizi yoran meseleleri Allah'a havale edin ve ruhsal huzurunuzu korumaya çalışın. Tavsiye edilen dualar ve ayetler.
Yasin suresi, Ayet-el Kürsi ve Fatiha suresi önerilir. Rüyada öksürdüğünü görmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada öksürdüğünü görmek kişinin söylemek istediği sözleri artık saklayamayacağını, bazı gerçeklerin ortaya çıkacağını gösterir. Buraya bastırılmış duyguların dışa vurulması ve rahatlama isteğiyle ilişkilidir. Öksürdükten sonra rahatlamak sorunların çözümüne ve huzurun artmasına işaret eder. Rahatlayamamak ise sabır gerektiren bir süreci gösterebilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya kişinin doğrulukla hareket etmesi ve sözlerine dikkat etmesi gerektiğine işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde doğru söylemekten çekinmeyin. Ancak bunu kırıcı olmadan yapmaya özen gösterin. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. Fatiha suresi, Ayet-el Kürsi ve istiğfar önerilir. Rüyada öksürerek balgam çıkarmak ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada öksürerek balgam çıkarmak uzun süredir taşınan sıkıntıların ve dertlerin sona ermeye başlamasına işaret eder. Bu rüya genellikle olumlu yorumlanır ve kişinin kendisini hafiflemiş hissedeceği gelişmeler yaşayacağını gösterir. Maddi ve manevi yüklerden kurtulmak, iç huzuru bulmak ve rahatlamak bu rüyanın en yaygın anlamları arasındadır. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya tövbe etmeye, manevi temizliğe ve Allah'ın izniyle sıkıntıların azalmasına işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde şükretmeye devam edin ve geçmişin yükleri üzerinizde taşımaya çalışın. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. İstiğfar, Fatiha suresi ve İşrah suresi önerilir. Rüyada göğsünün ağrıdığını görmek ne anlama gelir? Rüya tabirinde rüyada göğsünün ağrıdığını hissetmek kişinin kalbini sıkan bazı olaylar yaşadığına ve duygusal anlamda yorgun olduğuna işaret eder. Bu rüya çoğu zaman üzüntü, özlem ve yoğun düşüncelerin bilinçaltındaki yansımasıdır. Göğüs ağrısının geçmesi ve ferahlaması, sıkıntıların sona ermesi anlamına gelebilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya sabır ve dua ile aşılacak geçici sıkıntılara işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde kalbinizi meşgul eden konular için dua edin ve ümitsizliğe kapılmayın. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. İnşirah suresi, Fatiha suresi ve Ayet-el Kürsi önerilir. Rüyada boğazının tıkanmasına anlama gelir. Rüya tabirinde rüyada boğazının tıkandığını görmek kişinin kendisini ifade etmekte zorlandığı ve söylemek istediği bazı şeyleri içinde tuttuğunu gösterebilir. Bu rüya aynı zamanda korkuların, kaygıların, baskı altında hissetmenin bir sembolü olabilir. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya kişinin dua ve sabırla sıkıntılarını hafifleyeceğine işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde duygularınızı sağlıklı şekilde ifade etmeye çalışın ve içinizdeki kapanmamaya özen gösterin. Tavsiye edilen dualar ve ayetler. Musa Aleyhisselam'ın duası Taha suresinin 25. ve 28. ayeti, Fatiha suresi ve Ayet-el Kürsi önerilir. Rüyada öksürmenin psikolojik yorumu nedir? Rüya tabirinde psikolojik açıdan rüyada öksürmek bastırılmış duygu ve düşüncelerin dışarıya çıkarma isteğini temsil eder. Kişi gerçek hayatta söylemek isteyip söyleyemediği sözler, çözülmeyen problemler ve içsel baskılar yaşıyorsa bu durum rüyada öksürük sembolüyle ortaya çıkabilir. Özellikle yoğun stres, kaygı ve iletişim problemleri yaşayan kişilerde bu tür rüyalar sık görülür. Balgamlı öksürük duygusal yüklerden kurtulma isteğini, kuru öksürük ise devam eden içsel sıkıntıları temsil edebilir. Boğazın tıkanması ve konuşamamak ise kişinin kendisini ifade etmek konusunda yaşadığı güçlüklerin bilinçaltındaki yansımasıdır. Bu rüya genel olarak kişinin duygusal rahatlama ve ister arama ihtiyacına işaret eder. İslami rüya yorumunda İslami açıdan bu rüya nefis muhasebesi yapmaya, kalbi sıkıştıran konulardan uzaklaşmaya ve Allah'a yönelmeye işaret eder. İslami rüya tavsiyesinde kalbinizi yoran meseleleri biriktirmeyin. Dua ve zikirle manevi huzuru güçlendirmeye çalışın. Şüphesiz ki en doğrusunu ve en hayırlısını Yüce Allah Celle Celaluhu bilir.